Saq nentenan tiang mulai, saya beketuan julu. Tunasan ibu-ibu, mbe demenan, belo atau konteq? Belo atau konteq? Atas atau bawaq? Bawaq atau atas? Nganjeng atau tokol? Nggih, berembe-rembe sih. Belo dan konteq. Nggih, yang penting tiang pelungguh sami semangat nggih. Takaq saq merampek lelah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'd. Yang kita sama-sama hormati dan sareng-sareng kita muliakan, akhinal fadil, sahibul majlis, nggih, akhina al-mukarram, nggih, al-ustad Sofyan Aziz. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat, sareng swarga. Mudah-mudahan panjang umur, segala niat dan hajatnya dikabul, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Dani Al-Mukarram, sanakda Al-Ustad nih Lalu Muzammil. Mudah-mudahan beliau juga sehat walafiat, panjang umur. Nggih, beliau-beliau niki adalah, nggih, jari panutan pelungguh sami. Mudah-mudahan ie kancet eleq dunie sampai dateng akhirat. Al mar'u ma'a man ahabba. Nggih, seseorang akan bersama, nggih, orang yang dia cintai. Mudah-mudahan pelungguh sami demen eleq dengan alim, kance dengan alim. Demen teleq Rasulullah, kita akan bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, para jamaah, marilah kita bersyukur dengan mengucap kalimah hamdalah, alhamdulillah. Bersalawat pelungguh sami lueq-lueq mangkin dari dalam bulan Rajab niki, karena bulan Rajab adalah bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rajabun syahrullah, bulan Rajab adalah bulan Allah, Sya'banu syahri. Sedangkan bulan Sya'ban adalah bulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bulan Ramadan adalah syahru ummati, bulan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembeq lueq-lueq baca salawat? Leq antare selapuq ibadah pelungguh sami yang pasti diterima adalah salawat. Napi basen ulama, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha, illa salata ala nabi Muhammad." A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Selapuq amalan ibadah pelungguh sami, engkah atau apakah salat, apakah puasa, apakah haji, sedekah pelungguh sami, bainal qabuli wa raddiha, antare teterimaq kance tetolak. Amun sembahyang pelungguh sami ndeq khusyuk, ndeq terimaq sembahyang. Ibu. Ibu. Melengu bae. Surupan melaut. Bapak. Bapak. Meleng. Sembahyang pelungguh sami mun ndeq khusyuk, ndeq teterimaq siq Deside Allah Taala. Ketuane mangkin wah musuq sembahyang, Bapak. Seumur irup pem sembahyang, wah khusyuk, Ibu. Berte apa ketua anti berembe, aku pade. Sembahyang niki menurut ulama tasawuf. Napi basen ulama tasawuf? Nggih, napi basen al-khusyu'u fis salati min faraidis salat. Khusyuk dalam salat adalah rukun daripada salat. Min faraidis salat. Bagian daripada rukun sembah. Laguq ndeq tetamaq niki isiq ulama fikih ojok rukun sembahyang. Karena kembeq namun ie tetamaq khusyuk dalam sembahyang, selapuq dengan ndeq naq sah sembahyang. Laguq untung ndeq tetamaq ojok rukun sembah. Sembahyang niki sulit, ibu-ibu. Sembahyang niki sulit khusyuk, bapak-bapak. Terutama sembahyang subuh. Allah Akbar. Sembahyang ngangut-ngangut, solen kelokeh longer, macem kan sembahyang. Oh, kadang-kadang imam saq jari imam, kadang-kadang ie siq toaq, ani siq lingsir, mauq pelupaq. Salaq linayan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sembahyang subuh. Ape jari ayat? Ara'aita. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lil ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmum bingung. Baruq wah amin malik, amin. Laguq ye ndeq kene amin, wah kene dolin baruq ah. Mun imam niki mun tahen diriq salaq, salaq lain putun, mun bace ayat kedue, due kali bace ayat. Saq kedue jaq konteqan, takut salaq. Napi mun bace An-Nas? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bani unin makmum mele muri nonton. Am dia tak lain jalo Akbar, bae unin. Allah, ni menu Allah. Ini rakaat saq kedue malik baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bingung nani malik. Ape jari ayat? Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Entan lain. Mun terus meni unin imah. Tetu julu. Nanti dengan tegur nilik muri ya sambung ayah. Oh, laguq naraq negur, araq talai lanjutan te unin, te muri unin. Dinaraq unin mamung, amun menojak. Allah. Macam-macam model sembahyang. Niki para jamaah nggih. Ni kadang-kadang angkaq mun bau tiang pelungguh sembahyang subuh niki sabajang-bajang jari imam. Nggih ndeq saq toaq-toaq. Ni kadang-kadang marbot jari imam, marbot jari ngebang, marbot jari zikir, marbot jari imam, sampai tutuq. Araq sopoq masjid niki para jamaah. Marbot niki jari imam, jari ngebang, jari kamaq. Musa jari makmum kanak-kanak kodeq doang. Kanak kocet-kocet saq ngaji itu masjid. Ndeq araq dengan toaq. Musa aran kanak niki amun sembahyang nitun dibejoraq. Muakhir timin sembahyang niki Allahu Akbar imam. Mu kanak-kanak jari makmum. Mun tiliq tikus liwat langan julun imam. Mu iye mun boyaqan si kanak-kanak dandan joma ni sinaq pantok tikus enu. Eh, pareq tikus nun teh burung sembahyang. Akhir naraq langan kanan, naraq langan kiri. Denton pelai tikus nu mun liwat langan langkang imam tu muri lain. Bilin tikus nu ni mun paran tame jok tu londong imam. Mun kebetulan imam ye toaq, ndeq kadu selana dalem. Mun deme ruku imam niki mun mentung tu leq muri. Ani ya tikus ya uni nu pantok langkang imam palang tu masjid dia. Ah, niki para jamaah. Ah, niki. Angkaq silaq, mangkin ya mut tiang pelungguh sami, nggih sembahyang, sembahyang usahakan berjamaah. Adin saq tiang pelungguh lebih sempurna entat gawe sembahyang. Araq niki jaq cerite ndak tolopah. Niki bagian lauq, wah taon, lauq sedaya. Mbe lain tu jari. Timun sekediq. Niki para jamaah, laeq-laeq niki zaman Datoq Lopan. Nggih saq araq leq Pakam Ketaq. Beliau ngamarin dengan laeq. Niki para jamaah, maraq sopoq masjid, enggaq-enggaq jari kance, kance due. Kadang kance telu paling lueq. Beliau mentelah sembahyang niki. Timin mentelah sembahyang niki para jamaah, aran dengan toaq laeq niki ndeqman araq aran kiring londong saq solah baraq mangkin. Laeq berut aran nggih. Nah, niki ie mun kadu, mu berpir tie. Muq waktu nesaq laeq niki sembahyang, muq jari imam Datoq Lopan. Sembahyang Zohor. Demin napi aran rukuq jari makmum niki, muq teriq kecopong. Pas leq murin imam, taoqan saq teriq kecopong demin rukuq niki. Pemangkin mun paran sembahyang ndeq nesah amun ndeq kadu kecopong. Muq ie berembe tanaq pasang mangkin. Ie amun berembe takaq pasang nuni saq leq muri haq teriq kecopong liaq. Mun susur pulu tu eleq kecopong niki, mun susur imam ti. Mun demin salam, salam imam, mun beketuan datoqan. Ape jaq busur-usur baruq base datoqan. Nggih. Napi unin makmum niki? Tiang niki abah ni teriq kecopong, muq ie muq tamaq ulu jok kecopong. Ah, lemaq jaq base datoq, namun teriq apa-apa dalur, bai base ite ndeq tusuk jari base. Lemaq jaq apa-apa teriq dalur, bai base. Mubaraq lemaq niki, eleq minggu saq kedue lumbar beliau malik ie taon sembahyang eleq hapiran niki. Muq saq kedue kali niki jaq londong teriq. Londong makmum saq teriq kecopong, teriq londong saq kedue. Aran anu, ye lola tendah kasar. Muq obah entan beseliwuq, menicaq ande min tuwis niki, muq teriq londong, ndeq mele angkat. Mahir muq ngengat batur nie sing keleleqan, kubulik semene dengan ni. Nggih. Mun demen nongke. Muri lene do. Ie mun keleleqan. Mbe sembahyang suruhan keleleq. Saq teleq kance niki teriq londong. Den bani bait. Mau dimin salam imam, datoq niki. Salam mandang kiri, salam mandang kanan. Apa je pada kelelean bahasa din sah sembahyang mut keleleq bahasa datoq. Angkaq niki sanak dui teriq londong niki. Hai teriq londong, saq teriq kecopong piran iya. Angkaq mbe bait londong ama. Kan iya bahasa piran datoq nyeke teriq kecopong, apa-apa teriq lemaq jadi alu, bahasa bukan alu ono londong, ketarik dui. Mangkane dipasang. Melondong teriq jadi pasang bahasa. Anu si dengan bungul dengan lain. Niki adin saq araq niki mun bau jaq saq alim-alim, saq ahli fikih, taek jok masjid. Nggih. Nah, adin saq ndeq ure gade jari sembah. Nah, niki baca selawat lain tulang sekediq. Jarin selapuq amal ibadah pelungguh sami bainal qabuli wa raddiha, antara diterima dan ditolak. Wallahu a'lam. Illa salata ala Nabi Muhammad, kecuali salawat yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu, illa salata ala Nabi. Satu amalan yang pasti diterima adalah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun baca salawat niki mau serius, yat serius maupun tiang pelungguh sami yat bejoraq tetap terima sida-sida Allah Taala. Misal tiang bejoraq-joraq, umpama tat baca salawat tetap terima sida-sida Allah Taala. Niki kelebihan saran salawat. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Unin semamen. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan uang sepeti untuk ongkos naik haji, sisanya buat nikah lagi. Jawab senina ento dua. Parah ni tahu batik enu ni. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikan suami kami daripada dia nikah lagi, sakitnya tuh di sini. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jadi perbanyak baca salawat. Pasti diterima salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih mangkin bulan tiang pelungguh sami dat melinggih bulan Rajab Sya'ban niki, Sya'ban adalah bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, kemuliaan bulan Sya'ban niki mun tiang kupas para jamaah, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fadlu Rajab ala sairi syuhur ka fadlil Qur'an ala sairil kutub." Kemuliaan bulan Rajab dibandingkan bulan-bulan yang lain seperti kemuliaannya Al-Quran dibanding kitab-kitab yang lain. Tidak ada kitab yang lebih mulia, tidak ada kitab yang lebih agung, tidak ada kitab yang lebih sempurna dari saq lain. Wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya wal mursalin. Dan kemuliaan bulan Sya'ban dibandingkan bulan-bulan yang lain seperti kemuliaanku dibandingkan nabi-nabi yang lain. Yang ketuan, Bapak Ibu, eleq selapuq para nabi, nabi sai paling mulia? Nabi sai paling mulia, Bapak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti itulah kemuliaan bulan Sya'ban dibandingkan bulan-bulan yang lain, seperti kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan nabi-nabi yang lain. Nabi Musa pernah bertanya kepada Jibril, bagaimana kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertanya beketuan Nabi Musa jok Jibril, "Wahai Jibril, manakah yang lebih mulia sandalnya Nabi Muhammad apakah engkau? Apakah engkau yang lebih mulia atau sandalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Bayangkan Jibril tebandingan kance sandal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun tiaq tebandingan kance sorban, jaraq kemain sandal kance tebandingan. Mbe mulian sandal Nabi atau malaikat Jib? Maka Jibril menjawab, "Sandalnya Rasulullah itu lebih mulia daripada saya. Sandalnya Rasulullah lebih mulia daripada saya." Beketuan Nabi Musa, "Kenapa, wahai Musa? Limadha? Kenapa?" Maka malaikat Jibril menjawab, "Terompanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau Isra wal Mi'raj, ketika beliau naik ke langit yang ketujuh sampai Sidratul Muntaha, beliau membawa sandalnya, bukan meninggalkan sandalnya. Langsung beliau naik dengan sandalnya menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung. Sedangkan saya," basen malaikat Jibril, "walaupun saya adalah malaikat Jibril, rajanya segala malaikat, saya adalah, nggih, malaikat muqarrabin yang dekat dengan Allah, tapi saya belum pernah melihat Allah secara langsung. Maka sandalnya Nabi lebih mulia daripada saya." Ya ampun para jamaah, sandal Nabi, terompa Nabi niki doang lebih mulia daripada Jibril. Bayangkan. Ya ampun, leq kecopong niki biase naraq gambar terompan Rasulullah sallam. Niki taoq niki. Niki. Araq biase niki. Niki ndeq main-main niki. Niki gambar sandal Nabi. Araq warna ijo nggih. Nah, niki gambar terompa. Bayangkan. Leq kecopong tan tekoloq niki gambar terompan Deside Nabi Muhammad. Saking mulianya sandalnya Nabi saja mulia, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ditanya malaikat Jibril, "Wahai Jibril, manakah lebih mulia makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau Ka'bah? Mbe mulian Ka'bah atau makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Malaikat Jibril menjawab, "Lebih mulia makamnya Rasulullah dibandingkan Ka'bah." Kenapa? Kalau kita melihat kuburan tidak ada artinya. Akan tetapi kalau kita lihat siapa yang dimakamkan, maka kubur itu lebih mulia, makamnya Rasulullah lebih mulia daripada Ka'bah. Karena tidak ada Ka'bah tanpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada bumi, tidak ada langit, tidak akan diciptakan alam semesta. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak. Andaikan ciptaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manik Deside Allah dalam hadis qudsi, andaikan ciptaan Nur Muhammad, andaikan ciptaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka saya tidak akan menciptakan alam semesta ini. Tidak ada kita semua tanpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka marilah kita banyak salat. Muq mangkin tiang pelungguh sami, baraq saq sampun tebaosin isiq sanakta saq oneq. Mangkin tiang pelungguh sami rindu bedait kance Rasulullah, Ibu? Melet bedait kance Nabi? Berembe ke melet? Melet tuh aneh uni laguq mun maulid nin mele petek ipung ti. Niki para jamaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Sampun dikupas di awal oneq bahwasanya amun mele tiang pelungguh bedait kance Rasulullah sallam, bertemulah dengan pewarisnya. Al ulama warasatul, ulama adalah pewarisnya para nabi. Barang siapa yang duduk bersama orang alim, man jalasa alima, nggih, faka'annama jalasani. Barang siapa yang duduk bersama orang alim, maka semaken melinggih, melungguh kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira andeq nah hadir Rasulullah leq taoq niki seneng mendeq? Bahagia mendeq? Andeq bedait kance ulama seneng mendeq? Harus seneng. Sai-sai ndeq demen eleq ulama, maka semaken ndeq demen eleq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang tidak suka kepada Rasulullah, maka akan turun murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah mengatakan dalam riwayat yang lain, "Man ahabba alima," barang siapa yang mencintai orang alim, "faqad ahabbani," sesungguhnya dia telah mencintaiku. "Wa man ahabbani faqad ahabballah," barang siapa yang telah mencintaiku, berarti dia sudah mencintai Allah. "Wa man ahabballah," nggih, barang siapa yang cinta kepada Allah, "fama'wahul jannah," maka tidak ada tempat bagi orang yang cinta kepada Allah kecuali surga. Maka cintailah orang alim. Araq laeq sopoq wali, sopoq ulama saq terkenal. Beliau niki bepasengan Sofyan As-Sauri. Nggih, Sofyan As-Sauri. Ulama niki bedoen murid siq bungulan, peloq, bungul, peloq, pakaq. Ya Allah, wah toaq, bungul, setiap pengaji niki ndeq naraq mun tamaq, ndeq naraq bau tame, isiq bungul. Laguq para jamaah siq rutin ngaji, karena dia tahu bahwa yang wajib itu adalah tuntut, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Jadi dia isaq wajib niki para jamaah adalah nuntut ilmu. Talabul ilmi faridah. Menuntut ilmu itu adalah wajib. Ndeq wajib para jamaah tao, ndeq wajib tiang pelungguh paham, ndeq wajib tiang pelungguh penter ampet ngaji. Ngaji niki ye wajib, tuntut niki ye wajib. Laguq apakah paham atau tidak, niki tidak menjadi persoalan. Ndeq bedose amun ndeq paham. Pokok saq momot, wasilah baraq niki nggih. Nah, laguq nendeq haq. Momot ngangaq laluq nggih, anu, cepetan kediq, anu, lawan tamu kelikit kena. Nggih. Ya melinggih doang niki para jamaah. Hadir di majelis taklim luar biasa. Araq sopoq ulama, nggih, kembali ojok pembahasan. Araq sopoq napi aran niki, sopoq ulama aran Sofyan As-Sauri. Beliau niki punya murid yang senantiasa ngaji hadir sama beliau. Laguq para jamaah siq bungul murid niki, akhirnya meninggal dunia murid niki. Bejuluan murid meninggal dunia, wah toaq jamaah. Siq napi aran ulama Sofyan As-Sauri. Tatkala meninggal dunia, nggih, jamaah saq girang ngaji niki, saq bungul baruq niki. Demen dateng tu dalem kubur, demen telepas, tetu sekali teketuan. Ape nin teketuan niki? Pertame, "Man rabbuka?" Pertanyaan yang pertama adalah, "Man rabbuka?" Jamaah niki siq bungul. Nah, ndeq taon aran "Man rabbuka", dengah. Ndeq taon kene. Ape nin bejawab teketuan "Man rabbuka" tu dalem kubur? Niki yang mimpi adalah Sofyan, Syekh Sofyan As-Sauri yang bermimpi. Dia lihat di dalam kuburnya. Nggih, bagaimana muridnya ditanya oleh malaikat. Beliau muridnya ini ketemu dalam mimpi bersama Sofyan As-Sauri, ulama niki. Beliau tan bercerita, "Bagaimana bisakah engkau jawab pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir?" Itu yang dilontarkan sama Syekh niki. Ndeq tao. Ape nin bejawab meno? Demen teketuan, "Man rabbuka?" Unin becerite, jamaah saq bungul baruq. Enggaq unin bejawab, rombongan doang unin bejawab. "Wa man nabiyuka?" Sai nabim? Rombongan unin bejawab. "Wa ma dinuka?" Rombongan doang unin bejawab. "Wa ma kiblatuka?" Rombongan unin. Ya, bingung malaikat. Teketuan "Man rabbuka?" Rombongan unin. "Wa man nabiyuka?" Rombongan. Ya, lain unin teketuan, lain jawaban. Akhir bingung ngan malaikat. "Man rabbuka?" Rombongan unin. Ndeq taon kenen "Man rabbuka". Akhir tulak malaikat niki menghadap kepada Allah. "Ya Allah, saya Engkau tugaskan untuk bertanya." Ie basen malaikat Mungkar. "Lalu hamba-Mu tidak bisa menjawab pertanyaanku. Lalu apakah saya akan tanya lagi, ya Rabb?" Maka malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, tanya dia yang kedua kali. Teketuan, beleq anu ni, "Man rabbuka, eh inaq?" Hai aran. Taruh lah inaq lembain. "Man rabbuka," beleq anu ni teketuan. Rombongan, nuni dia beleqan malik. Ande tan kan. Akhir para jamaah meni basen malaikat. Kembe bejawab kene rombongan. Ndeq taon kene, nape kene man rabbuka ti? Saq kene man rabbuka seno, siapakah Tuhanmu? Sai Tuhan? Ie artin man rabbuka. Oh, uni. Oh, sai Tuhan. Oh, ie kene man rabbuka jari. Au, ie kene. Aku ndeq ngerti, aku masih nani, hai Tuhan, ndeq ngerti aku ni. Sai Tuhan, ndeq ngerti. Mau terus para jamaah, ye beketuan malik uni. Ni ye beketuan malik. Bedoe guru aku ni. Aran Sofyan As-Sauri. Mem kenal ndeq uni enti. Angkaq ape kaitan kance jok tu? Angkaq jawab bae uni enti. Mem kenal mun Sofyan As-Sauri nu jaq waliullah terkenal di langit dan di bumi. Karena dia adalah kekasih Allah. Laguq ape sangkut paut jok pertanyaan saq man rabbuka, sai Tuhan, mu angkaq beketuan malik mem taon aran Sofyan As-Sauri. Ape kene? Angkaq meni kenang. Sofyan As-Sauri nu guru kene ai Tuhan. Yurin beketuan ojok malaikat. Angkaq Allah Ta'ala no Tuhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuhan, seh meno. Angkaq ie ne meno aku rombongan, one kelone pade no Tuhan, kance nie uni. Ie uni. Wa man nabiyuka, ape kene? Sai nabi mekene? Hai nabi nanu Syekh anu no Sofyan As-Sauri guru kene. Ke Nabi Muhammad nunin malaikat. Angkaq ie no aku masih rombongan angkaq uni. Amun ie jaq nabi ni ie no aku uni. Mahir mo ie manik Deside Allah jok malaikat. Eh malaikat, ndeq ketuan enti ie. Ie rajin laloq ngaji ojok kekasih yang namanya Sofyan As-Sauri. Adeq no aneh. Beng piaqan kubur tie jari taman-taman surga. Nikilah kemuliaan orang yang hadir di majelis taklim. Niki tiang mau buka kitab niki, aran kitab niki Khazinah Daqaiqul Akhbar. Niki dijelaskan araq sopoq dengan lemaq jelo kiamat niki para sekelompok kaum. Jelo kiamat niki tetimbang nggih amal ndait amal ibadah kance dose. Tetimbang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, manakah yang lebih berat dosanya atau pahalanya? Maka para jamaah, demen wah tetimbang niki ternyata para jamaah yang lebih berat adalah timbangan dose. Maka para jamaah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menugaskan malaikat yang namanya malaikat Zabaniyah. Malaikat sai aran ibu saq jauq dengan jok nerake niki? Malaikat Zabaniyah. Sai aran pejage nerake? Malaikat Malik. Nah, malaikat Zabaniyah ie jari tukang amer niki. Akhir para jamaah, demen teketuan, demen tetimbang amal sopoq dengan niki, ternyata para jamaah lueqan. Napi aran tiang dose ndait pahale. Demen wah baraq niki para jamaah tetoroq siq malaikat Zabaniyah. Demen sange saq napi aran demen yaq sampe nerake jahanam, ukuran 1 kilo. Lain tetoros, yang datang nerake jahanam 1 kilo jarak. Maka Allah memerintahkan malaikat Jibril. Wahai Jibril, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nendeqman templung panjak saq yaq tetamaq siq malaikat Malik, malaikat Zabaniyah jok nerake seno. Akan tetapi hentikan dia, lalu tanya dia, manik Deside Allah. Ape niki ketuan, ya Allah? Temui dia. Lalu teboyaq dengan saq toros niki. Isiq malaikat Zabaniyah, karena kediqan pahale, lueqan dose. Demen dateng tu, eh panjak neneq. Ye basen malaikat Jibril. Aku seni tetutus isiq malaikat, siq Allah Taala yang ketuan. Eh, malaikat Zabaniyah, nendeq mantik tebroh jok nerake juluq. Aku tesuruq siq Allah Taala yang ketuan dengan seni. Ape nemaq ketuan? Hal kana yajlisu ma'al ulama fid dunya? Apakah pernahkah engkau duduk dengan orang alim di dunia? Apakah wah melinggih kance tuan guru ndeq leq bawon dunie? Maka unin bejawab dengan saq baruq niki, "La, ndeq wah tokol kance tuan guru. Sekali-kali ndeq wah tokol, ndeq wah. Sekali-kali ndeq wah." Kembeq ndeq wah, ndeq demen uni ti. Pokok setiap araq tuan guru mok meriq doang uni. Apalagi saq baruq nuiqin leto-leto jok tu anu nu uni ti. Ngaji jok tu mbe aran niki, selawang nu meriq kisi anu nyeprak-nyeprak diriq nu. Ai mok meriq nu ni ente. Oh, memeriq. Mok meriq. Akhir tulak malaikat Jibril kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen tulak saq kedue kali, "Ya Allah," basen malaikat Jibril, "ndeq nuah tokol kance tuan guru leq bawon dunie, mane-mane sekali ndeq nuah." Oh, manik Deside Allah Taala, "Bi'izzati wa jalali, demi kemuliaanku, keagunganku, is'aluh, tanya lagi dia." Ape nike ketuan malik, "Ya Allah, ya Tuhan kaji," basen malaikat Jibril. Tanya yang kedua kali, "Apakah wah melinggih kance tuan guru bekelor mane-mane sekali leq bawon dunie?" Wah melinggih bekelor kance tuan guru. Amun wah basen, amun wah unin manik Deside Allah, maka burung kiaq tamaq jok dalem nerake manik Deside Allah. Demen teketuan saq kedue kali, wah bekelor kance tuan guru leq dunie. Ndeq uwah unin tie. Kembeq ndeq uwah, basen malaikat Jibril. Ndeq demen anu bekelor, nganget kance tuan guru, bekakenan, begibung kance tuan guru. Kembeq ndeq demen? Enga mut kance tuan guru ndeq semel ampuq unin tie. Ndeq semel ampuq. Oh, ndeq muah jari, ndeq nuah. Ndeq uwah selame irup, ndeq uwah melinggih bekelor kance tuan guru. Terus saq ketelun malik tulak malaikat Jibril menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu kali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Apa jawabannya, wahai Jibril?" Ndeq uwah melinggih kance tuan guru bekelor mane-mane sekali. Oh, manik Deside Allah, "Demi kemuliaanku, demi keagunganku," manik Deside Allah, tanya lagi yang ketiga kali. "Ape nike ketuan, ya Allah, ya Tuhan kaji?" basen malaikat Jibril. Coba tanya yang ketiga kali, apakah pernah tidak dia itu dilewati rumahnya oleh ulama? Apakah wah ndeq teliwatan bale ni siq tuan guru, yan liwat doang tuan guru niki? Wah natun ndeq. Lalu teketuan siq Jibril, apakah wah teliwatin bale misiq tuan guru? Ndeq nuah, ndeq uwah. Mun araq tuan guru liwat langan julun bale, mauq kepetan jebak ku niki. Ya Allah, jahat lalu dengan seni. Terus malik entek ketuan. Nggih, fayaqulu la, ndeq uwah unin tie. Fayaqulu hal sakana fi maskani sakana fihi aliman. Nggih, fayas'alu, fayaqulu la. Teketuan saq keempat kali. Ya ketuan malik, apakah ada, apakah araq ndeq iriq gubuk gempeng dese saq taoq momot seno, araq ndeq tuan guru to iriq dese seno? Ndeq naraq tuan guru. Aku jaq iriq dese nu paling maling kanyan uni. Oh. Paling maling kan. Ndeq naraq tuan guru tu, ndeq naraq. Teketuan malik tulak malaikat Jibril. Ya Allah, basen malaikat Jibril, ndeq uwah panjak kemsen, ndeq naraq panjak seno tuan guru leq dese. Ketuan malik selanjut manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape nike ketuan, ya Allah? Hal uhibbu rajulan yuhibbul ulama? Apakah dia mempunyai sahabat yang mencintai ulama? Teketuan kelime kali. Apakah araq batur saq demen leq ulama? Teketuan araq batur, araqan batur. Araq batur saq kenal kaji Tuan Guru, ndeq araq. Maling doang batur kaku. Oh, maling doang batur. Ndeq araq batur-batur sekeq-sekeq saq kenal rapat kaji Tuan Guru. Ndeq araq, maling doang. Batur maling doang. Muq haq batur keni maling, bebaturang kaji maling, nguni ti. Oh, dengan tulak maling. Ya Allah, ndeq araq batur nah. Nggih, saq jari Tuan Guru atau batur no saq napi bebaturan kance Tuan Guru. Ketuan malik saq keenem kali manik Deside Allah Taala. Ape nike ketuan, ya Allah? Apakah bedoen batur, batur seno bedoen batur, batur seno bedoe batur malik, batur ni si batur no bedoen batur, batur ni si batur ni si batur ni si batur ni si batur. Pire batur jari itu. Bebaturan kance Tuan Guru. Akhir saq terakhir niki ton lolo. Araq batur seno sahabat kelaeq. Ndeq aku saq batur. Bedoen batur malik. Muq batur ni si batur seno, ie bebaturan kance Tuan Guru. Oh, amun meno manik Deside Allah Subhanahu wa Taala, sebab saq araq batur begentoqan kance ulama, berapetan kance ulama, demi kemuliaanku, demi keagunganku, manik Deside Allah Subhanahu wa Taala, qad ghafarallahu lahu, saya telah mengampuni dosanya, manik Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, dengan keberkahan temannya daripada mengenal ulama. Bayangkan para jamaah, amun batur doang kenal Tuan Guru, ie sebab dengan tampuni dose, apalagi tiang malik tiang pelungguh rapet kance ulama. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami selalu dekat dengan orang alim sehingga kita selamat fid dunya wal akhirah. Saq terakhir, leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq dengan nine para jamaah. Dengan nine niki siq rajin lumbar ngaji jok Masjid Nabawi. Demen oleq-oleq niki para jamaah. Oleq saq ngaji niki. Teganggu ni siq napi aran niki sopoq dengan mame, aran Yenges saq ngaji niki. Laguq merariq. Teganggu isiq sopoq dengan mame leq jalan. Demen wah baraq niki para jamaah, demen waktu teganggu niki ape ni dengan mame mbe melaiq waktu lalo ngaji. Oh, lalo ngaji. Mem cintai Nabi, muk cintai. Mem kangen Nabi, muk kangen. Mem demen pengajian, muk demen. Amun tetu cinte ojok Nabi, amun tetu demen leq majelis taklim, coba aneh buktian. Berembe take buktian, bukaq jilbab. Bukaq jilbab, bukaq cadar enti. Akhir para jamaah, nani nine niki mikiran, amun kan ndeq bukaq jilbab, berarti ndeq cinte leq majelis taklim. Laguq amun ke bukaq jilbab, berdose. Laguq tanpa memikir panjang, nine niki langsung bukaq jilbab, bukaq cadar. Muq demen bukaq cadar siq nine niki, muq bengaq saq mame niki, siq enges nine niki. Mun demak sangkep, kekenges semaran ari. Uni. Uni. Tulen saq demak sangkep. Mun nangis nine niki, mun tutup aurat, mun uleq, mun dateng bale, mun teleq siq semame. Kembeq em nangis sariq unin semame. Angkaq araq dengan ganggu baruq tejalan. Berembe tadah. Angkaq meni unin apakah cinte em jok Nabi? Cinte, kuning pejawab. Cinte em jok majelis taklim, cinte. Mem cinte jaq, bukaq jilbab. Akhir mem bukaq jilbab, mun demak sangkep, mem ie mem tangisan, nyesel lalo. Jari gedaq semame. Lapor jok Rasulullah sallam. Meni, meni, meni. Ape aran senine ku aruq meni-meni wan lade te ngaji muq tedemak siq dengan mame tetegel sangkep. Muq berembe base Rasulullah sallam. Angkaq sakit angen ake. Amun sakit angen jok senine base Nabi sedut. Sedut base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedut senine. Akhir demen saq lain. Wa fadlu Ramadan ala sa'iri syuhur ka fadli ala sa'iril anbiya wal mursalin. Dan kemuliaan bulan Sya'ban dibandingkan bulan-bulan yang lain seperti kemuliaanku dibandingkan nabi-nabi yang lain. Yang kedua, Bapak Ibu, eleq selapuq para nabi, nabi sai paling mulia? Nabi sai paling mulia, Bapak? Nabi Muhammad sallallahu. Seperti itulah kemuliaan bulan Sya'ban dibandingkan bulan-bulan yang lain, seperti kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan nabi-nabi yang lain. Nabi Musa pernah bertanya kepada Jibril, bagaimana kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertanya beketuan Nabi Musa jok Jibril, "Wahai Jibril, manakah yang lebih mulia sandalnya Nabi Muhammad, apakah engkau? Apakah engkau yang lebih mulia atau sandalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Bayangkan Jibril tebandingan kance sandal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun tiaq tebandingan kance sorban, jaraq kemain sandal kance tebandingan. Mbe mulian sandal Nabi atau malaikat Jibril? Maka Jibril menjawab, "Sandalnya Rasulullah itu lebih mulia daripada saya. Sandalnya Rasulullah lebih mulia daripada saya." Beketuan Nabi Musa, "Kenapa, wahai Musa? Limadha? Kenapa?" Maka malaikat Jibril menjawab, "Terompanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau Isra wal Mi'raj, ketika beliau naik ke langit yang ketujuh sampai Sidratul Muntaha, beliau membawa sandalnya, bukan meninggalkan sandalnya. Langsung beliau naik dengan sandalnya menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung. Sedangkan saya," basen malaikat Jibril, "walaupun saya adalah malaikat Jibril, rajanya segala malaikat, saya adalah, nggih, malaikat muqarrabin yang dekat dengan Allah, tapi saya belum pernah melihat Allah secara langsung. Maka sandalnya Nabi lebih mulia daripada saya." Ya ampun para jamaah, sandal Nabi, terompa Nabi niki doang lebih mulia daripada Jibril. Bayangkan. Ya ampun, eleq kecopong niki biasa naraq gambar terompan Rasulullah sallam. Niki taun niki. Niki. Araq biasa niki. Niki ndeq main-main niki. Niki gambar sandal Nabi. Araq warna ijo nggih. Nah, niki gambar terompa. Bayangkan. Eleq kecopong tan tekoloq niki gambar terompan Deside Nabi Muhammad. Saking mulianya sandalnya Nabi saja mulia, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ditanya malaikat Jibril, "Wahai Jibril, manakah lebih mulia makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau Ka'bah? Mbe mulian Ka'bah atau makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Malaikat Jibril menjawab, "Lebih mulia makamnya Rasulullah dibandingkan Ka'bah." Kenapa? Kalau kita melihat kuburan tidak ada artinya. Akan tetapi kalau kita lihat siapa yang dimakamkan, maka kubur itu lebih mulia, makamnya Rasulullah lebih mulia daripada Ka'bah. Karena tidak ada Ka'bah tanpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada bumi, tidak ada langit, tidak akan diciptakan alam semesta. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak. Andaikan diciptaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manik Deside Allah dalam hadis qudsi, andaikan diciptaan Nur Muhammad, andaikan diciptaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka saya tidak akan menciptakan alam semesta ini. Tidak ada kita semua tanpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka marilah kita banyak salat. Muq mangkin tiang pelungguh sami, maraq saq sampun tebaosin isiq sanakta saq oneq. Mangkin tiang pelungguh sami rindu bedait kance Rasulullah, Ibu? Melet bedait kance Nabi? Berembe ke melet? Melet wah aneh uni lagu mun maulid nin mele petek ipung ti. Niki para jamaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Sampun dikupas di awal oneq bahwasanya amun mele tiang pelungguh bedait kance Rasulullah sallam, bertemulah dengan pewarisnya. Al ulama warasatul, ulama adalah pewarisnya para nabi. Barang siapa yang duduk bersama orang alim, man jalasa alima, nggih, faka'annama jalasani. Barang siapa yang duduk bersama orang alim, maka semakin melinggih, melungguh kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira andeq nah hadir Rasulullah leq taoq niki senang mendeq? Bahagia mendeq? Andeq bedait kance ulama senang mendeq? Harus senang. Sai-sai ndeq demen eleq ulama, maka semakin ndeq demen eleq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang tidak suka kepada Rasulullah, maka akan turun murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah mengatakan dalam riwayat yang lain, "من أحب عالما," barang siapa yang mencintai orang alim, "فقد أحبني," sesungguhnya dia telah mencintaiku. "ومن أحبني فقد أحب الله," barang siapa yang telah mencintaiku, berarti dia sudah mencintai Allah. "ومن أحب الله," nggih, barang siapa yang cinta kepada Allah, "فمأواه الجنة," maka tidak ada tempat bagi orang yang cinta kepada Allah kecuali surga. Maka cintailah orang alim. Araq laeq sopoq wali, sopoq ulama saq terkenal. Beliau niki bepasengan Sofyan As-Sauri. Nggih, Sofyan As-Sauri. Ulama niki bedoen murid siq bungul, peloq, bungul, peloq, pakaq. Ya Allah, wah toaq, bungul, setiap pengaji niki ndeq naraq mun tamaq, ndeq naraq bau tame, isiq bungul. Laguq para jamaah siq rutin ngaji, karena dia tahu bahwa yang wajib itu adalah tuntut, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Jadi dia isaq wajib niki para jamaah adalah nuntut ilmu. طلب العلم فريضة. Menuntut ilmu itu adalah wajib. Ndeq wajib para jamaah taoq, ndeq wajib tiang pelungguh paham, ndeq wajib tiang pelungguh penter ampet ngaji. Ngaji niki ye wajib, tuntut niki ye wajib. Laguq apakah paham atau tidak, niki tidak menjadi persoalan. Ndeq bedose amun ndeq paham. Pokok saq momot, wah silaq baraq niki nggih. Nah, laguq nendeq haq. Momot ngangaq laloq nggih, anu, cepetan kediq, anu, lawan tamu kelikit kena. Nggih. Yang melinggih doang niki para jamaah hadir di majelis taklim luar biasa. Araq sopoq ulama, nggih, kembali ojok pembahasan. Araq sopoq napi aran niki, sopoq ulama aran Sofyan As-Sauri. Beliau niki punya murid yang senantiasa ngaji hadir sama beliau. Laguq para jamaah siq bungul murid niki akhirnya meninggal dunia murid niki. Bejuluan murid meninggal dunia, wah toaq jamaah. Siq napi aran ulama Sofyan As-Sauri. Tatkala meninggal dunia, nggih, jamaah saq girang ngaji niki, saq bungul baruq niki. Demen dateng to dalem kubur, demen telepas, tetu sekali teketuan. Ape nin teketuan niki? Pertame, "من ربك?" Pertanyaan yang pertama adalah, "من ربك?" Jamaah niki siq bungul. Nah, nenten aran "من ربك", dengah. Nenten kene. Ape nin bejawab teketuan "من ربك" to dalem kubur? Niki yang mimpi adalah Sofyan, Syekh Sofyan As-Sauri yang bermimpi. Dia lihat di dalam kuburnya. Nggih, bagaimana muridnya ditanya oleh malaikat. Beliau muridnya ini ketemu dalam mimpi bersama Sofyan As-Sauri, ulama niki. Beliau tan bercerita, "Bagaimana bisakah engkau jawab pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir?" Itu yang dilontarkan sama Syekh niki. Ndeq tao. Ape unin bejawab meno? Demen teketuan, "من ربك?" unin becerite. Jamaah saq bungul baruq. Enggaq unin bejawab, rombongan doang unin bejawab. "ومن نبيك?" Sai nabim? Rombongan unin bejawab. "وما دينك?" Rombongan doang unin bejawab. "وما قبلتك?" Rombongan unin. Ya, bingung malaikat. Teketuan "من ربك?" Rombongan unin. "ومن نبيك?" Rombongan. Ya, lain unin teketuan, lain jawaban. Akhir bingung ngan malaikat. Man rabbuka? Rombongan uni. Dintan kanan man rabbuka. Akhir tulak malaikat niki menghadap kepada Allah. Ya Allah, saya Engkau tugaskan untuk bertanya. Ibasan malaikat Mungkar. Lalu hamba-Mu tidak bisa menjawab pertanyaanku. Lalu apakah saya akan tanya lagi, ya Rabb? Maka malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, tanya dia yang kedua kali. Teketuan, beleq anu ni, man rabbuka, eh, inaq. Hai aran, taruhlah inaq lembain. Man rabbuka, beleq anu ni teketuan. Rombongan, uni tiang beleqan malik. Ande tan kan. Akhir para jamaah meni basen malaikat. Kembe bejawab kena rombongan. Ndeq taon kena, nape kena man rabbuka ti? Saq kena man rabbuka seno, siapakah Tuhanmu? Sai Tuhan, ye artin man rabbuka. Oh, uni. Oh, sai Tuhan. Oh, ye kena man rabbuka jari. Au, ye kena. Aku ndeq ngerti, aku masih nani, hai Tuhan, ndeq ngerti aku ni. Sai Tuhan, ndeq ngerti. Mau terus para jamaah, ya beketuan malik uni. Ni ya beketuan malik. Bedoe guru aku ni. Aran Sofyan As-Sauri. Mem kenal ndeq uni. Angkaq ape kaitan kance jok tu? Angkaq jawab bae uni. Mo kenal mo Sofyan As-Sauri nu jaq waliullah terkenal di langit dan di bumi. Karena dia adalah kekasih Allah. Laguq ape sangkut paut dengan jok pertanyaan saq man rabbuka, sai Tuhan, mu angkaq ketuan malik mem taon aran Sofyan As-Sauri. Ape kena? Angkaq meni kena. Sofyan, cinta jok ulama, cinta jok majelis talim, baraq niki pewaris para nabi, maka akan selamat, akan dijauhkan dari api dunia. Jangankan api dunia, api neraka pun tidak akan pernah menyentuh jasad dengan saq girang lumbarnya. Pernah Rasulullah mengatakan dalam sebuah hadis, "Man arada," barang siapa yang ingin, "ay yanzura ila utaqaillah minan nar, falyanzuril muta'allimin." Sai mele engat, sai mele cingakin, sai mele serioq dengan saq napi tebebasan siq Allah Taala leq api nerake, falyanzuril muta'allimin, maka lihatlah orang-orang yang menuntut ilmu. Sai mele engat dengan saq bebas leq api nerake, teleq serioq dengan saq lumbar ngaji. Itulah orang yang dibebaskan oleh Allah dari api neraka. Muq pelungguh sami niki, alhamdulillah, mangkin dengan hadirnya pelungguh di tempat niki, insya Allah kita bebas dari api neraka. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan napi yang saya sampaikan dari awal sampai akhir niki ada manfaat dan barokahnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.